א גוטן ערב שבת טייערע חברים שבת פרשת חוקת. איך גיי שמועסן וועגן וויקטעמהוד און ווי שיין ס'ליגט אין די פרשה פון פרה. וויקטעמהוד מיינט ווען א מענטש זעהט איין און אידענטיפייט זיך אלס א וויקטעם, ער זאגט איך בין נישט אחראי אויף מיינע מעשים, איך האב נישט בוחר געווען צו זיין ווי איך בין, בעיקר איז עס מענטשן וואס זענען נישט צופרידן מיט זייער לעבן, זיי זענען נישט אנגעקומען, זיי האבן נישט מצליח געווען, זיי בלעימען, זיי זאגן אז די ריזן פארוואס זאכן זענען וויאזוי זיי זענען איז ווייל ס'איז געשען צו מיר זאכן וואס זענען נישט געווען אין מיין קאנטראל, ס'איז נישט אז איך האב געטון זאכן, נאר זאכן זענען געשען צו מיר. איך בין א פועל יוצא פון סיטועשאנס און פון עקספיריענסעס, ממילא בין איך נישט אין קאנטראל. איז דא דערין א שטארקע אמת, ווייל א מענטש איז טאקע געווענליך א פועל יוצא, זיין וועג פון טראכטן און זיין באציאונגען מיט מענטשן ארום איז א פועל יוצא פון וויאזוי מ'האט אים געטריט און פון זיינע הנחות וואס ער האט אראפגעלייגט, און געווענליך ווייטאג קריצט זיך אריין זייער טיף, און אסאך פון מענטשנ'ס עקספיריענסעס איז בעיסד אויף זאכן וואס ער האט זיך געלערנט אויף א שווערע וועג, און סאו ס'מיינט אז א מענטש איז א וויקטים פון זיין סיטועשאן, און ס'דא זייער אסאך מאל מענטשן וואס זענען אמת'דיג זיי טוען שלעכטע זאכן ווייל זיי ווילן שערן זייער וויקטימהוד, מ'האט מיך בא'עוול'ט פארוואס דארף איך זיין בעסער צו יענעם? פארוואס דארף איך זיין די איינציגסטע וואוילע מענטש? אזוי זאגט יעדער שלעכטע מענטש וואס בא'עוול'ט מענטשן, מ'וועט רעדן מיט אים וועט מען הערן וויאזוי דו ווייסט וויפיל מענטשן האבן מיך אפגעריפט, דו ווייסט וואס מענטשן האבן צו מיר געטון, האסט יעצט טענות צו מיר? סאו אין לאגיק איז דא דערין עפעס א געוויסע אמת, און ס'האט אויך א געוויסע מעלה, וויקטימהוד, א קליינע מעלה, מ'גייט אבער שוין רעדן וועגן די גרויסע חסרונות, ס'האט איין מעלה אז ס'נעמט אוועק שולד געפילן. ס'נעמט אוועק שולד געפילן, שולד געפילן איז א שווערע זאך, א מענטש, ס'קען ליגן אויף א מענטש'ס הארץ ווי א שווערע שטיין, פארוואס האב איך געטון אזוי און אזוי, זאכן זענען נישט גוט און איך בין נאך די שולד דערפון, די שורש דערפון, ס'איז זייער שלעכט, ס'איז א שלעכטע פילינג. סאו וויקטימהוד, זאגנדיג ס'איז נישט מיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין זאך, נישט איך האב עס געטשוזט, מאכט זאכן גרינגער. ס'איז נישט מיין זאך, ווארף אראפ פון זיך דעם שווערן פעקל. אבער וואס איז די חסרון פון וויקטימהוד? די חסרון פון וויקטימהוד איז אבוויעסלי אז דער מענטש גייט בלייבן סטאק. ווייל די סייקל ענדיגט זיך נישט. אז איינער גייט ארויס זוכן ווער ס'בא'עוול'ט אים, וועלן מענטשן אים טאקע בא'עוול'ען. און ס'איז א סייקל. און ער גייט ווייטער זען אז ער איז א וויקטים צו די סיטועשאן, און ווילאנג ער גייט נישט מאכן א שטארקע החלטה צו טשעינדזשן גייען זיך זאכן נישט טשעינדזשן. ווייל סוף כל סוף איז עס זייער א לאנגע סייקל וואס קען צוריק גיין ביז קין וואס האט געהארגעט הבל. איין לאנגע לאנגע סייקל. כ'האב פונקט געליינט, ס'איז נישטא קיין איין לאנד וואס איז נישט געווארן עסטעבלישט דורך מלחמה. ס'איז נישטא קיין איין לאנד ווי מענטשן וואוינען שוין דארטן דורי דורי דורות און אלעס איז געווען רואיג און געמיטליך. איבעראל איז געווען מלחמות און טראומעס און מענטשן זענען אהיימגעקומען פון די מלחמות צובלוטיגט און פארקריפלט און באמת נישט געקענט טון קיין סאך און עס האט ממשיך געווען אסאך צער אויף די וועלט און ס'איז אייביג דא וועם צו בלעימען. און ווילאנג א מענטש מאכט נישט א קלארע דעסיזשען אז איך בין יא די בעל הבית פון מיין אייגענע גורל, די אדון פון מיין אייגענע גורל, איך בין די שורש פון מיינע מחשבות, איך קען קאנטראלן דורך מיין מאכן א סדר יום קען איך קאנטראלן וואס וויאזוי זאכן זאלן אויסקוקן, וועט ער נישט זיך נעמען, וועט ער נישט אננעמען א נייע לעבן, וועט נישט האבן א בעסערע לעבן. איז אזוי, סאו ווען ס'קומט צו זיך פילן שלעכט, טראכט אריין וואס מ'האט געטון צו דיר און טאקע, באמת, כל הכבוד, ביסט נאך, ביסט נאך אסאך בעסער וויפיל מ'וואלט עקספעקטעד פון איינער וואס האט געהאט דיין טייפ פון לעבן. אבער, פון יעצט און ווייטער, אויב גייסטו נישט מארגן אויפשטיין צופרי, פרי, און גיין טון וואס דו טוסט, לערנען א שעה פארן דאווענען, אדער גיין מאכן עקסערסייז, אדער וואטעווער, אנהייבן א טאג פון פאזיטיוויטי פון אויפטון, אויב גייסטו דאס נישט טון, אויב גייסטו נישט זיך נעמען אין די הענט אריין, אויב גייסטו נישט זאגן איך בין יא דער בוחר פון מיין גורל, גייסטו נישט האבן קיין בעסערע לעבן. לאמיר זען וואס מען לערנט די וואכעדיגע פרשה חוקת, די פרשה פון פרה, א מענטש גייט ארויס פון טומאה צו טהרה, ברענגט ער א פרה, זאגט רש"י אז ס'איז מרמז אויף די אויף די חטא העגל, תבוא אמו ותקנח צואת בנה. תבוא אמו ותקנח צואת בנה איז די קלאסישע ארגומענט פון א וויקטעם. א מענטש זאגט אזוי, ס'איז מיין פראבלעם? איינער האט מיר געמאכט, תבוא אמו ותקנח צואת בנה. מיין מאמע, מיין טאטע, מיין מלמד, מיין פעסט, מיין געוועזענע באלעבאס, מיין ווייב. ס'איז זייער פראבלעם. תבוא אמו ותקנח צואת בנה. די עגל איז א חטא הקדמון וואס באגלייט אידן. סאו אויב דער מענטש איז טמא, קען ער אנצייגן אז איך בין טמא? דאס איז א אלטע טומאה, איך בין בסך הכל, איך בין ממשיך עפעס וואס איז נישט אין מיין קאנטראל. סאו ווען א מענטש גייט, ענדיגט, וויל ארויסגיין פון טומאה צו טהרה, נעם אראפ די שולד געפילן, ווארף עס אוועק, לייג עס אין די זייט, דו ביסט נישט שולדיג. ביסט באמת נישט שולדיג, ס'איז נישט דיין פאולט, דו האסט נישט געקענט טון בעסער. נאופ, דו האסט נישט געקענט טון בעסער. אה, יעצט האסט עס געהערט? דו פילסט גוט? יעצט נעם דיך ארבעטן. פארוואס? ווייל זאגן תבוא אמו ותקנח צואת בנה. זאגן אז ס'איז די חטא הקדמון וואס באגלייט מיר, ס'איז נישט מיין פראבלעם, איז מטהר טמאים, ס'קען נעמען א טמא'נע מענטש און אים מטהר זיין פון די פילינג פון אשמה און אים געבן א נייע אנהייב, איז אויך מטמא טהורים. דו ביסט שוין יא, ווילסט שוין ווערן טהור, ווילסט אנהייבן טון, עט עס דיר פאראליזירן, ס'עט דיך האלטן ביי גארנישט טון, ווייל ס'איז נישט דיין שולד, ס'איז נישט דיין אחריות, ס'איז נישט דיין לעבן. ס'איז דיין לעבן. ס'קען זיין אז ביז יעצט האסטו נישט געקענט טון בעסער, אבער ס'איז נאך דא אין דיר אביסל א קיסטא דחיותא, א שטיקל לעבן, א שטיקל כח הבחירה, כאפ דיך אן דערמיט מיט ביידע הענט, און הייב אן מיט די ידיעה אז דו ביסט דער בוחר, אז ס'ליגט אין דיינע הענט. נאר אזוי קען מען האבן הצלחה. לאמיר אלע האבן א לעכטיגע שבת.